Shwmae, su'mai? Neu fel dyn ni'n deud ochr i'r rhos, suma pethe? Diwrnod i ddathlu'r Gymraeg di heddiw. Mae di bod yn gyfnod anodd iawn, nifer ohonom ni gofod gweithio gartre. Ond wrth wneud hynny mae 'na gyfle di bod hefyd i ni weld yn union beth sy'n bwysig i ni. Yn cartrefi, yn teuluoedd, ond hefyd ein cymunedau a'n gwlad. Ac yn bwysicach fyth, felly, yr iaith. Ac wrth chi fynd yn ôl a dechrau ail siopa, wrth i chi ddechrau fynd yn ôl at eich ffrindiau yn yr ysgol neu'r coleg, beth am wneud mwy o ddefnydd o'r Gymraeg, a hwyrach, siarad Cymraeg efo ffrindiau lle dych chi 'di syrthio i ddefnyddio mwy o'r Saesneg? Defnyddiwch llinellau ffôn Cymraeg, a mynnwch gwasanaethau yn y Gymraeg. Mae hyn yn gyfle gwych i ni ddathlu'r iaith.